Тегаиствата хайдергар сюрнеролу бахны хайствалар аллар. Нехлектергалар арджан нахсылгийтен бейен орын тахарар ахынел бетедлер итенне улемистетен тахараллар. Эктемнегу чечир бахны хайства кыстыгы хайдах туравытын каналыстала корреспондемыт Саргылана Лина билисте. Анна Уанна Гавриил Петровтар 2011 сыллаққа бағаны қайыстуа тіріміттірі. Онтан ұлы сүйелерін әлбетен біліңгеті қайыстуаға сүйес алты төбе болды. Он төбеттен сағалан бұл біліңгі тұрғының ғанырнақ бүтін төрден өтетті өт. Қыралдың ұлыққанның барды осай Павловия өт сүйестен тақсы төбе болды. Сөп, Хотам утвер сам, хотам и кислым кстати, сейчас еще и бахота. Хотам тут тарбутвер, тут тарбутвер, улус, эмя, кемедес петахачинна. По Булрин, был была она сайлык сире, улахтах администрация сайлык сире бедде. Вот тут себе тигер, эмя, кемедес тулер. Сударыстыва түттен өбіл бар болан қағыстывалара сайдарын бәлейтелдер. Бұйыл төрі құчугай, отуттан тақса нерей әбілініне. Күнгі білген бігетті үш-үштен тақса келіне тұттыра бұд. Оны тағынан тарбы яқтырым әлдер. Оны білген зысығым мұт кәлі, оны білген зысығым иәттәк бітіне. Тарбы яқтыр бұт үттірі ұжы туқы барарым е, тұттырыға. Анан үйпіт әбілден, білін, күмет онның ардыңнан тұттарар бұт болу. Петровтар бұл сайылық тұтты бұттары әрәрі, от сатан келбәкке тұтылан олар олар. Көк қаметчер сүйі үйте дағаны әлбейір болыға. Үліхет жон қығалғата әдбәқ әрәрі, Петровтар сылайы қағайыстываларын кенгеті тұтуларын әлбәті тұралылар, еңекелерін әріллі ақтық көрілілер. Саргылана Элина, Александр Ирков, Сақат телевизиясында қаңалас.